welcoming the yellowfin. The planet the yellowfin. Here, we will meet you. Some people come to the Happiness Academy with intelligent processing. Why you come to Happiness Academy is connected also to supraconsciousness or thinking brain. To decide to come to this Happiness Academy, did you use the thinking brain or the supraconsciousness? Don't think about it. Every time people say think about it, they are stupid. Don't think about it. Feel it. Many people come to Happiness Academy guided by the thinking brain. I go, I will learn many things. I will accumulate so many knowledge. I will become more intelligent. Sorry, absolutely not. My goal is not to make you more intelligent. Your goal should not be to try to be more intelligent. But to be. To be. To feel. To be an instant Buddha. Buddha doesn't think. Buddha is. My goal is to make everybody in this room a Buddha. You are born intelligent. Nobody can make you more intelligent. You can learn more things, accumulate more knowledge, accumulate more past, which is shit, absolutely useless. Or be in the now. To become a Buddha, it's not a process which takes 1 year, 5 years, 10 years, university. No. Like instant coffee. You are instant Buddha or you never become Buddha. If you use the supraconsciousness, you immediately become everything. And nothing. Everything and nothing. Do you feel it? To feel this infinity, you need to be as stupid as possible. My goal is to make you as stupid as possible. Wow, Maitreya? Yes. As stupid as me. You will probably never succeed to be more stupid than me. But you can try. Difficult. When I meditate,
What is meditation? 瞑想とは何ですか？ No thinking. 考えない。 So if you're not thinking, you are stupid. ですから考えなければバカなんです。 Yes. そうなんです。 Yes. そうなんです。 What are you doing sitting like that? I am no thinking. そうやって座ってあなた何やってるの？私は考えないって言います。 But it's stupid. でもそれはバカよ。 Yes. そうなんです。 So you want to be more stupid? Yes. そういうことが言いたいですか？そう。 And then you become connected to everything そうするとあなたはすべてのものとつながるようになるんです。 and nothing. そして無になります。 Because everything and nothing is same. なぜなら全能と無というのは同じものですから。 Then you are. そうするとあなた自身でいるんです。 I don't say you are Japanese, you are Chinese, or you are intelligent. You are. 中国人、日本人、知性的と言ってるわけじゃないですね。あなた自身でいるんです。 Without past, 過去なしに、 without future. 未来もなしに、 You are. あなたのままで。 Do you feel it? それを感じますか？ Yes or no? Feel it. 感じてください。 Don't think about it. それについて考えないでください。 If you think about it, it stops immediately. もうそれについて考えるともう止まってしまいます。 Ah, interesting what Maitreya said. ああ、まあ、人に言ったこと面白いねと。 What's happening? それで何が起こる？ That's thinking. それは考えです。 I want to become a Buddha. That's thinking. ブッダになりたい。それも考えです。 To be a Buddha is not in the future. もうブッダになるということは未来になることではないんです。 It's now. それは今になるんです。 But the brain thinking, okay, what is now? そうすると脳はまた考えます。今とは何だ？ What is meditation? 瞑想とは何だ？ So morning you have a meditation together. 今朝一緒に瞑想しましたよね。 Many people who do meditation for the first time, たくさんの人が初めて瞑想を経験していると思います they, が、 they come to me after some time. たまに瞑想の後に私に来るんですね。 I tried, but it doesn't work for me. 私ちょっと瞑想してみたんですけど、私には何も聞きませんと。 I say, what do you do? 何やってるんですかと聞きます。 I listen to your cassette. あなたのカセットを聞いて、 And what are you thinking about? でそれについてどう考えてますか？ About what you say. あなたが何言ってるかについて考えてます。 That's why it doesn't work. ですから聞かないんですよ。 Don't think about what I say. 私が言ってることに対してついて考えないでください。 Feel it. 感じてください。 You understand the difference between thinking and feeling? その違いを分かりますか？考えることと感じることの。 For something very simple, you can understand more easily. もっとシンプルに説明しましょう。もっと簡単に理解できるように。 If I say, I love you, 私が愛してますと今言うと、 do you feel it? それを感じますか？ Or do you think, why is telling me that? あなたは何そんなことを私に言ってんの？ If you think about it, you don't feel anything. もう考え始めると何も感じなくなるんです。 I remember bringing Raelian sometime in the big forest of Canada. カナダで来年連れてですね、その森に入ったりしたことありますね。 And there is a beautiful, beautiful bird coming on a tree beside us. 私たちの近くの木の上に美しい鳥が来るんです。 And the Raelian start, oh, look, it's a cornifilus, cornifilus. 見てください、あれコニフルスというなんか鳥。 And the bird fly away. そうすると鳥は飛んでいっちゃいます。 I say, next time there is a bird, そういうですね、次鳥が来たら、 don't think about the name of the bird. その鳥の名前など考えないでください。 Feel it, 感じてください。 and it will stay. そうするとそこにとどまっているんです。 When you think about it and you say the name, it escapes. あなたが考えてその名前を言うともう逃げてしまいます。 Same for meditation. 瞑想も同じです。 Meditation is like a bird 瞑想は鳥のようなものです。 who is afraid of thinking. 考え、恐れの考えを持ったりすると、 Feel it. 考えないで感じてください。 Don't try to understand. もう理解しようとしないでください。 Like infinity. なんて無限のように、 If you try to understand infinity, you go to psychiatric hospital. 無限を理解しようとすると、あなたは精神病院の病院に入りますから、 If you feel it, あなたが感じると、 you become a Buddha. あなたはブッダになります。 You choose あなたが選ぶんです。 what is better. 何がよりいいか。
to be mentally sick and depressed, 精神的に病んでその落ち込むか、 or to reach eternal happiness. またはその永遠の幸せに到達するか。 So, when I go to the forest, 私が森に行くと I forget everything. 全てを忘れます。 I don't want to know the name of the trees. 木の名前なんて I know, but I don't want to remember. もうそれが記憶したくもありません。 I don't want to remember the name of the birds. その鳥の名前なんて思い出したくもありません。 I want to feel them. 私は彼らのことを感じたいんです。 And they come. そうするとやってくる。 Sometimes they come on my finger. 時に私の指の上にやってくるんです。 You all saw this photo on Facebook. 皆さん、フェイスブックでその写真見たことありますね。 In a park in Italy, there was a little bird. 公園にですね、その小さい鳥がいたんです。 I go to them, I put my finger, and they come. 近づいて私の指をこう刺したらその上にやってきたんです。 I don't know what bird it was. この鳥はどんな鳥かもわかりません。 I don't want to know. 知りたくもありません。 It was something alive 何か生きているものが who felt love, 愛を感じたんです。 and he came. そしてやってきたんです。 I'm sorry, I need to apologize to you. ごめんなさい、皆さんに謝る必要があります。 I don't remember the name of everybody. 皆さんの名前を私は覚えられません。 That may shock you. 皆さんそれにショックを受けるかもしれませんが、 I don't want to know your name. あなたの名前なんて知りたくありません。 I want to feel you. あなたを感じた That, いんです。 that's why you feel love when I look at each of you. ですから皆さん一人一人を見るときに皆さんは私からの愛を感じるんです。 I remember your eyes perfectly, あなたの目はもう完璧に覚えてるんです。 but I don't want to put a name on で you. もそれあなたのにそのあなたの名前を入れたくはないんです。 Normal people, 普通の人たちは when they introduce themselves, 自分自身を紹介するときに my name is, 私の名前はって言いますね。 my job is, 私の職業はって言いますね。 I don't care. そのことは私はもう知りません。 For me, I feel a human being その人間として感じたいんです。 that I love of an unconditional love. それ無条件の愛なんですね。 In your eyes, I see all your past that you carry like a heavy, heavy piece of stone. もうあなたの目からですね、過去でも重いその岩をこう担いできてたのが見えます。 And with the love of my eyes, I try to remove it. で、私の愛の目からですね、それを取り除きたいんですね。 In your eyes, I see all the possible future you are dreaming about. そしてあなたの目からその未来の全ての可能な未来を私は見るんです。 And I want to remove it そして取り除きたいんです。 to bring you in the now. 今に連れ戻すために Now, 今です。 your eyes in my eyes. あなたの目と私の目、 Only that matter. それだけが必 Feel it. 要なそれを感じる。 Then you become a Buddha. そうするためはブッダになります。 And all your life そして全中一生 become a meditation.